Kardom nili uruning tikathar Karbi Anglong news arning ang sama berta pini langkon ita. All Party Hills Leader Conference matithi hekpen APHL sia songmei phujai kathar pen voter list aputha pherang kya mai kangnipon aruni phaithong kebrai CR ni All Party Hills Leader Conference matithi hekpen APHL si mei phujai kathar pen pherang kya mai kangnipon bangso pherang kya mai longjai kathar pen kaning jepon ke Karbi Anglong Autonomous Council ke chari CM Dr Tuliram Ronghang lapen MP Horen Singh be atumsi keche atuma phan voter list ingthan thidet ajoksi nelitum Guwahati High Court along damnang koklu Sita High Court penke ingthan non pusi hukum pilu sita me Karbi Anglong Autonomous Council atum ingthan hai hidet si ningkan trok an plengtang lo pusi ningjepon lapen electoral roll drafting committee sita me dolo bonta claim hai he pusi jai kathar pen ningjepon lapen Guwahati High Court penke aron lo selam non pulo sita Karbi Anglong Autonomous Council atum abang chiklo jontrok anapor chohang ponlo lapen laan plengdet aphi sita me selam lesi ningkan isiaphan High Court along apor chohang thulu lapula benamat ningkan trok plengdet ta selam ledet ke bongo sena RSS atum alam karjua potlo pusi jai kathar pen jongpon ke lahilo nilitum APHL si wajah semet ke nili pansilang pu variety social media long ta nili pule kece to memen ing thanangi bomat ing than kede udi ing thanangi po bange ahok lo nilitum si pu paprang lo council jum si kang thanangi Tuliram Ronghang lapen Horen Singh be atum hai hui si kang thanangi alang litum ing than kede rapot si nilitum Guwahati High Court andam nang koklo Guwahati High Court ta nilitum alam sinang cekroi dun si council pan order pilo allo selam non kang thani pilo te allo selam na la sik schedule angdeng pihini angdeng so troxy pen aron selam na la lapen laka selam ye pan ciklo yon tropang bong selam non pusi High Court order pilo council apan council tum selam ledet lo ningkani sinangi pulo ningkani sita aku High Court pen order aku pitulo ningkani siang bong selam non pulo ningkani si galilo non ningkan trok papar et lo selam ledet lo ke ani ka pasir aron ka selam ra kang thanji ke council tum sin non anta artu dolan non anta nelitum gali lagi nelitum ke selaming tumulo nelitum le election to 2021 aninkan nelitum ta 22 aninkan council election hai det poson te nelitum kang thana kang claim et po lagi allo ta selam to et po seta non ga allo ka selam jia mone tu masih bang allo selam le det lo ala dum BJP tu BJP rideng alang litum bongo sena RSS tu marideng situ lapen BJP tu High Command Himanto Biswa Sarma tang ho Omit Shah tang ho Modi tang ho hala tum arideng si alang litum han hala High Command tum alang litum han kok het adokong kok het pengenci prigita alang litum lo ni litum redam lagi frida punjia bos tu tali lah kan ni litum han siang pulo lo nonan ta amen nonan ta ing than di de hala bang suhut arni agos ciklo krep clear ni 2018 alang litum la aron ka selam ya phan drafting committee alang litum silam le paragraph 2 subparagraph 7 pen aron silam itu hala da ke do banga chairman bang Sri Horen Singh be honorable MAC ala suhut non ke MP ta man et non ta ke dam thula drafter bange lage Sri Elwin Teron OSD MOS Ministry of MOS ke pilolo Minister of State dong pilone Minister of State MOS OSD MOS ke AAC pilote kopilo MOS ke binong ke Minister of State puji sta ke AAC lo Minister of State ke ave lapen member secretary ke deputy secretary in charge
legislative department KAAC lapen ke members do ulang Dr. Mansing Rong PMLA halabang sohot Sri Dharam Singh Teron ex-chairman KAAC lapen Dr. Numol Momin MLA hala sohot non ke deputy speaker lapen Srimati Joyasri Daulagopo IAS retired alang like retired to add la aprang a principal secretary lapen Sri J.D. Thang associate professor It should be a head of department political science Dipu Government College lapen Sri Bernard Rongpar associate professor political science Dipu Government College lapen Sri Dhaneswar Ingti retired joint secretary KAAC non ke alang lige Padma Sri take long to atla lapen Sri Rup Singh Tiso retired joint secretary KAAC lapen Sri Mindarong P advocate Guwahati High Court lapen ke Sri Dar Singh Ronghak lake honorable MSc halabang so non ke MLA la alang litum hello member tum alang litum claim credit lo amasi lake claim un e pura rat atum phan kapit klang ya phan alang litum arboretum along bang akithepia seminar hang lo so neli tum HSDC pen claim rapet amasi HSDC tum nang pulo dun nang ni HSDC kalilo ASDC atau men claim rapet ama ASDC tum men ting wala itum dun de nak mama ni lita dun de hala so acha hala bangsu seminar hutta kikoi itu Bijoy Hansaria lage BL Hansaria Sopol Asam along ke damtang arnia hut army camp along kateng kingdom ke Alpha Ay asong atumpusi National Investigation Agency atumpen akoy pipon. Asam Tinisukia District Kako Pathar Arlo along ke damtang suri hini raing kora ke thom aningkan phaikunia chiklo ni phaing kora ke thom arni armu okso atum aboha along bang hini amuni datum motorcycle pendam si grenade abom ke wardam ki lake Alpha Ay asong atum abidi lang no atum pusi nia pen akoy pipon. Lapen labang soalam kike Alpha Ay ake hoy Pares Borua lapen kaprek bang phwa tumaphan National Investigation Agency atumpen thelang arni lamki pabon ponlo pusi pachetak pon. Karbi Anglong Autonomous Council pen langket hepen kisung donatum aphan rabdun po lapen MP election ke BJP haipon po lapen Vietnam ke dam ke budget kasilam atangka pusi CM Dr. Tuliram Ronghang pen ningjepon. Nijang Karbi Anglong arlo along ke ongdung arong along langket hepen kisung ke phodunatum aphan sanglin ke dali ilin ingti ilin lapen jangthu hai hui ke rap pajer pon po. Jasemet langket hepen kisung ke pho ke ongnai ke bithung reng thama constituency arlo henlo pusi CM Dr. Tuliram Ronghang pen ningjepon. Lasinon barla por ki jotlote kopili adolong sitame aki miselam pon popusi ningje ponlo. Lapen pherangke atum kilik aputhak alam the karjupon ahut sei empen kaning jepon ke BJP Racharya songke lak thomso se vote pensi chepa hai pon popusi aning chepa the ponlo. Lapen APA chalsia song atum Vietnam adet ki joidam ke PNRD pen 14 crore atangka ulai si ki joidam puke ahok kali lake Karbi Anglong Autonomous Council pensi kaprek adet ki joi kelang damji aphan 3 crore so se budget selam si kedam ilapen non kedam ji aphanta isia tim dolang pusi Karbi Anglong Autonomous Council se am Dr. Tuliram Ronghang pen pherangkya thengnu ningjepon tangte pherangkya thengnu kaning jepon alam thele angton pen arjuponik senglok tame nitum na people monglo asi pinija thot tame nili da public consciency la pen gitu tama consciency la aprek boy dalang so idea na mini lahaya wa tame pinini tapji nam pen ti la da tumara tumhan kupipi ke suma na so ban ke nitu suman pen kapijok je phan ke bori pon ke phonai na ke phonana lo sa Ladara bithung konsensi se bisi plus bithung konsensi nili konsensi lo ni kanwan tame dake lagi ver sita pininga bangke nili special
package hoi pe je water resource department na minister pen ki tham pen si 100 crore su se project bithung la pen kuplia consensi so malong jate lang kan umle te je phan so penana project ba to la pen non ke ongoing scheme claim bomb la high scheme ke asila tame pining la barikha ju det pen de la high contractor dum kam petang fok petang eten long te muning ban ke la so lang ke thi pen ke jo clear phan ala tu abar sai loi sir ala kopi aku mesti long la kiruni long adolong la bangke hinolo la pen la lang ke mata je national highway improvement national highway la da ba ke 137 national highway me la ni ninga bidat lo kita amsoi boy thalang so onili pen lo nili amsoi boy thalang so la pen ke to kamokam kiruni la pen ke pu haflom la pen sirsor la so ke national highway la da ke improve lo la pen la so to ara phan national highway phan tender ra kol lo da puro konda ke to ko ga join pen election ke to ko ga join pen si kama ke allotment pela la sinon election judet pen kulong te la so koson si contractor phan kama ke claim ji ma la pen allotment ka pp ji ma ke tum dil hilong ta pen tum ta pen ada chingwai chi sai na ko sir la kopi adolong ta la ta akimi dolong soban pon dan den no ko don ko an baksi non agilta ke long ateng te suplia bithung consensi det si don pharo thom ra pokera isido la pen ke suplia consensi bang don trokera isido bagum pen ke prai don pharo phibaga don bang ke kangluba phai bang long ke de is karben long sir yes kar benglo ma non bang ke birta julong la la sinon immediate relief ba the Dangli Water Resource Department IEM pen senglok la pen ke local MSc 26 consensi MSc banda instruction pialo la pen ke principal secretary la pen research ke doan dum hanta engineer dum hanta neli hukum pialo je consensi lo langkang lumwek bek abang puang fitum phan ke rap ka pijir pen senglok la pen ko pipia scheme ma ka hino ko pipia assign deng ma ka hino la hai da me ye non la langit he pen jok det pen aphi balang ke the la pardet pen aphi long te laya sai ngi ki poti so pini kan nang le kene lang ke thia ju lang nami survey dai ko si kuna na sindam ko sa pini la ke pini ko public consensi la pen ke bithung consensi mane la da public lang ro ke le an la pen ke boy thelang so along pala amreng mane langpi hydro project la so ta dak luk thak la si ta ka pi ka hino ma sir non tong silo fan lak kisung tum apan ke sang lin ke la pen dali lin la pen ke yang thu la pen ke la inti lin la ba ke KPP pan hukum pian la ke council pen ho sir council pen sir ta la lang ke pen aku pegalang nang le puna juji ko sa la non election counting nang le poman sa tarik rian le se ko so BJP party hin tan itu ra tuma report ke longateng long te Karbi Anglong la pen di mahasol pen bes Karbi Anglong to ki ong tum aphai tuma report la pen ni tum party tuma report nang pi ateng ke local committee pen chenglok village committee pen chenglok page in charge pen chenglok la pen mondol committee pen chenglok la hai report ateng pen kulong te BJP ke hai ba ke lak thom abad du chati ke hai da bot pusi berta itu mana pacini plus ino election ini ko result theklong ko no ge EVM long si inang check lo la si la ke ni lichu pindak de sa Karbi Anglong ra tum ma phansi vote ki biji ke alang tum chini lo la si alang tum phansi ar pu pilo ethela si alang tum ma phan vote ki biji ke mo hai year ni ke waida class sa pen chini ko ta dilsi alam lo si la efficiency tum ke ko council fan ke ko alam 14 crore atangka PNRD pen ulai jiana ke joida koson si ala ka chini ma 14 crore nile tum total budget along do budget department long do forest department la pen tourist department la pen agriculture department la pen industry budget long ke thapon do ani kanwang ta je along ka prek country
เรากับเรเปกฮาวาร์เป็นเชงลงเราเป็นอินเดียกลางลงกับเรเปกก็ส่วนสิไซจุติกีมูนิตุมไซจุติกีเป็นก็ส่วนเสียมีทางการปังเร็กlah hai lapen turis saya ben kijui kelang adim koson ma la suka stadia para tim da consequence ya budget ke hok konto lapen ke non il tum da tangum pet pen uti ke thomatangka da ni le financial sanction pi 3 crores atangka plus 3 crores plus la si 4 crores le la si 3 crores plus atangka ni sanction pi lo